Halo, Assalamualaikum. Jumpa lagi dengan saya, Dr. Sarwo di drwalk.com. Oke, hari ini kita akan berbagi tips tentang etika atau tips ya cara batuk yang beretika. Nah, batuk merupakan penyakit yang sangat sehari-hari bagi kita. Tiap hari pasti ada orang batuk. Tiap hari, entah itu musim panas, musim dingin, musim apapun pasti ada orang batuk. Nah, batuk bagaimana yang beretika sehingga nantinya batuk ini kalau kita pas batuk tidak mengganggu orang lain. Nah, batuk ini kan penyebarannya lewat udara aerosol ya, lewat aerosol. Nanti kalau gitu ya bisa menular ke orang lain. Juga bisa sangat mengganggu orang lain. Bagaimana batuk yang benar? Nah, batuk yang beretika atau yang tidak mengganggu orang lain saat batuk, maka tutuplah hidung dan mulut gitu. Bisa dengan tangan kiri, jangan tangan kanan. Nanti kalau tangan kanan nanti kalau buat salaman kena orang ya, orang kena lagi gitu. Nah, cukup dengan tangan kiri untuk batuknya pertama. Kemudian atau ditutup dengan bahu seperti ini ya. Gitu. Itu ditutup seperti ini. Atau kalau lagi berhadapan sama orang lain atau berhadapan sama dokter gitu, dipalingkan wajahnya ke sana. Karena saya pernah sering sekali ya, kita lupa ya pakai masker. Periksa pasien lagi, ini dekat pasien, jeprat, muncrat ini. Udah berapa kali habis itu saya batuk. Ya itu menular, bisa menular dari semprotan seperti itu. Nah kalau batuk juga saya sarankan untuk sedia masker seperti ini ya. Itu masker, beli masker di apotek, di Indomaret. Kalau nggak punya uang pesan Gojek itu ya minta maskernya bang satu ya, gratis, free. Gitu. Tapi jangan lupa kasih tips juga ya. Nah, pakai masker seperti ini lebih baik karena lebih membantu untuk mengurangi penyebaran biar tidak kena orang lain, juga nyaman untuk kita juga gitu ya. Jadi kita nggak menghirup udara yang lain-lain. Oke, begitu saja tips hari ini, semoga bermanfaat, semoga sehat selalu. Jangan lupa subscribe ya. Assalamualaikum.